Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Tsawra ai nu wa ni yawng hkra hte Karai Kasang a mungga rai nga ai Mahte kabu gara shiga laika, daw ba 14, kaji 22 kaw na 33 hta e Madu Yesu Hkristu hte shi a sape ni ndai hka nawng ntsa kaw Yesu hkawm nga ai hpe shanhte manla shadu ai. Dai majaw gaw, Yesu gaw, "Myit apyaw sha nga mu, ngai she rai nngai, hkum hkrit mi," ngu na tsun ai shaloi Petru gaw, "Madu e, nang rai n yang gaw, hka ntsa hku nang kaw sa wa lu na nngai, ngai hpe shaga la e," ngu na tsun ai shaloi Yesu gaw, "Sa rit," ngu wu ai. Rai timung, Petru hka ntsa hkawm wa shaloi, Yesu hpang de sa wa shaloi, shi lim mat wa lam hpe ndai kaw mu lu hku re. Dai majaw, ndai hta e dai ni anhte n-gun la na matu, dai ni anhte a makam masham hpe anhte bai shani shagu na sak hkrung lam hta, anhte a makam masham hta e ngang kang ai makam masham hku nna sha anhte awng dang lam de lu ai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe, Petru hka kaw lim wa shaloi, lata ladawn nna hkye la wa, shalawt la wa re, ngu ai hpe ndai Chyum daw hta mu lu hku re. Dai majaw dai ni, anhte a makam masham ngu ai shaloi, "E, ngai gaw makam masham law sai, grai ram sai, grai mahkawng da sai," ngu ai baw n re ai ngu ai hpe ndai kaw mu lu ai. Shani shagu na sak hkrung lam hta anhte a makam masham shangang la ra lam ni law law hpe anhte mu lu hku re. Dai ni, laru hka leng hpe yu nna hkrit mat wa majaw gaw, shi a makam ndai n zim ai, ngang kang ai makam n re majaw, hka kaw lim mat wa ai, ngu ai hpe mu lu ai hku re. Shi a makam hta Madu Yesu Hkristu ngai hpe shaga, ngai kaw sa wa rit nga majaw, shi sa wa, shi makam hta Madu Yesu Hkristu hte hkawm sa shaloi gaw, hka ntsa kaw hkawm lu rai timung, Yesu hte rau nga ai ten rai timung, Yesu hpe n yu sha, hka leng laru a majaw byin wa hka leng hpe yu nna, shi hkrit mat wa majaw hka kaw lim mat wa ngu hpe anhte mu lu hku re. Dai ni anhte shani shagu na anhte sak hkrung lam hta, dinghku masha hku nna, anhte uhpung uhpawng hku nna, Hkristan langai anhte hkum ngau hkum ding tek a sak hkrung lam hta mung, ndai Yesu hte shi a sape ni byin ai mabyin hte bung ai laru, nbung, hka leng, ndai ni anhte galoi mung hkrum katup nga ga ai re ai. Dai ni na sut masa laru hta mung, dai ni na mung masa laru ni hta, dai ni anhte hkrum hkra nga ai ana zinli laru amyu myu hta e, anhte ndai zawn rai na hkrit ai, hkrum ai, dai ni anhte nga hku re. Dai majaw anhte a makam masham ndai ning rai nna, yak hkak ai lam, jam jau ai lam, hkrit tsang ai lam ni gaw, anhte Karai Kasang hpang de grau nna sit sa wa lu na matu, grau nna ni wa lu na matu, anhte hpe kanawng ya, anhte hpe shadut ya lam ni mung rai nga ai, ngu ai hpe anhte mu lu ai. Maga mi hku tsun ga nga yang gaw, anhte a makam gaw ning re yak hkak ai kaw na, hkrit hpa kaw na, jam jau lam amyu myu kaw na, mungkan a laru amyu myu kaw na, anhte a makam hpe shangang ya lu ai, anhte a makam masham hpe shangang la lu ai, ngu ai hpe, ndai gaw anhte mu lu hku re. Dai ni anhte sak hkrung lam hta nbung laru hka leng gaw, anhte htang da ai hku galoi n byin wa ai, anhte shadu ai hku n byin wa ai, anhte myit ai hte kaga ga she re ai i. Anhte myit sawn la na, anhte sawn yu na lam gaw, Petru gaw hka ntsa hkawm lu rai timung, hpa majaw bai lim wa ta, ngu ai ndai gaw, dai ni anhte a wenyi n-gun a matu myit yu na lam rai nga ai, n-gun la na lam mung rai nga ai. Sa wa rit, ngu na Yesu hpe shaga na shi hpang de sa wa rai timung, Yesu hpe yu na matu malap kau ai i. Yesu hte rau rai nga ninglen, Yesu hpe kamsham ai shadang n hpring ai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Dai majaw dai ni anhte Madu Yesu Hkristu hpe, Karai Kasang hpe, dai ni anhte makam masham hta anhte hkan nang hkan sa ai, ndai hta anhte sak hkrung ga ai, ngu ai rai timung, Petru zawn, mungkan a nbung laru hka leng ngu ai anhte a makau grup yin hta, dai ni mungkan hta byin nga ai, ana zinli kaba ndai zawn re anhte byin wa shaloi, ndai hpe sha yu ai rai jang, anhte hka li mat wa mai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw Petru hpe ta ladawn nna, shi hpe bai dun la ai, shi hpe shalawt la ai lam hpe anhte mu lu hku re. Dai majaw, anhte a makam masham hte shangang nna, Madu Yesu Hkristu gaw, Karai Kasang gaw, anhte a matu lawt lam, anhte hpe hkye la ai wa, anhte hpe shatsaw dat ai wa, anhte hpe shagrau dat ai wa re ai, anhte hpe shalawt dat ai wa re ai, ngu ai, ndai makam masham hte, dai ni na, anhte shani shagu na sak hkrung lam hta n-gun la, ndai hpe galoi mung ban la, n-gun ban la rai na, anhte man ang ai sak hkrung lam hta, dai ni anhte galaw gun hpai nga magam bungli hta, dai ni anhte hkrum katup nga mungkan a laru hta, grau nna awng padang dip lu na gaw, dai ni anhte makam masham hta ngang ngang kang kang rai nna, dai ni anhte makau grup yin hta byin nga ai lam ni, mayak manghkang lam ni, laru amyu myu kaw na anhte awng dang lu na lam, ningpawt madung gaw anhte a makam masham rai nga ai, ngu ai hpe jawm n-gun la na matu, tsawra ai kanu kawa ni hpe n-gun jaw mayu nngai law.